Baibal nih nu a kan hmuh ning hi pa nakin nan hme lo. Pa nakin nan zei lo? Pa nakin nan hme lo. Cun pa nak zongin nan niam lo. Nan hme lo. Cun nan zei lo? Nan niam lo. Cun pa nak zongin Pathian nih dawt lo hleimi nan si lo. Pathian nih ai tluk tein a kan dawt. Pa nakin nan hme lo, pa nakin nan ngan, pa nakin nan niam lo. Cun right nan ngeihmi zong hi pa nakin a hme deuh lo. A fiang ko lo mai mi hi? A fiang lo. Pa nakin nan zei lo? Nan hme lo. Pa nakin nan zei lo? Nan niam lo. Pa nakin dawt lo hleimi nan si lo. Cun Lai lei design ka chim ahcun rawl ṭhing eitu zong nan si lo. Kan fale nih cun an theithiam ti lo eh ti. Kan fale nih cun an theithiam lo nain kan fale ca khan cun vom ko seh law pale nih nan theih. Lai lei kan um lio i va le pawl nan rak fim lo ning kha rawl ṭhing paoh ho dah nan rak pek hna nupi le saṭhing paohpaoh kha zei va le nih eh khakha lai lei kan rak hman tawn ning si eh ka ti tawn mi hna cu lai lei ka ti tawn mi hna cu nan nupi le kha buhṭhing nan eiter hna seh cun saṭhing zong kha anmah nih khan ei lalo hna seh mah cun a ṭei a saṭhing vial va le nih ei buhṭhing vial nupi le nih rak ei hi vok phun in a zuami vale tampi kan um. Khate hna kha zei ruang dah si cun Pathian bia kan rak theih lo tuk lawmmam ca a si. Kha a dang ka chim ahcun a sau tuk lai caah makha vial kha selaw pa nu cu pa nakin nan hme lo, nan niam lo, dawt lo hleimi zong nan si lo, nan raih zong hi a hme hlei lo. Asinain Sinain nan sam a zei? A sau. Nan lungtling ma? Pa nakin nan hme lo, nan niam lo, dawt lo hleimi nan si lo, nan raih zong a hme lo nain nan sam pa nakin a zei deuh? A sau deuh. A sam saumi cu rianrang tein tlik awkah a laklawh ngai. A si ko lo mei? Nan sam a sau, nan sam a sau caah pa he kan i zei lo, pa he kan i lo lo. Na balah le ka balah zong ai lo lai lo. Na tha le ka tha zong ai lo lo. Cun na physical structure, na leng na pian ning zong nu le pa kan i lo lo. Kan i lawh lonak a ruang cu rian dang te khinh nan si caah a si. Rian dang khinh kan si, kan hmet kan ngan caah a si ma? Umakha te kha nan vun luai mi tu si. Rian dang Bawipa nih a kan hran i eh ka hme deuh na ti mi kha rian dang phawt paohpaoh hmet deuh a si ahcun cu na fian lo bia si. Rian dang khinh na si hi na hmet si loin Pathian nih laksawng dang te, pungsan dang tein, thadang tein, takpum dang tein an sernak a ruang hi Pathian nih hran an duhmi rian te kha dawk a um ca si cu. Na tuahmi hi pa nih kan tuah kho lo cu. Si ko lo ma? Nan tuah khawhmi pa nih zeihmanh kan tuah kho lo. Cu bantuk cun pa nih kan tuah khawhmi thil tampi hi nu nih nan zei ve lo. Oh, mah cu nan fial ah ca zat ko ca. Cu bantuk cun nu hi nan hme lo, nu hi nan niam lo nain Pathian nih a rak kan ser tikah samsau in an ser hna i nan sam a saunak cu dawh tein vale hnulei i duhnung te i thape ding ah khan dawk nan sam hna saunak si cu. Cu Pathian nih tuah hna seh tuah hna hlah seh an timi hna lak i pakhat cu Khrihfabu ṭhithruainak ah hin maw nu pawl hmaisa hlah u law pa nih kan hruai hna selaw nu tu kha hnulei support petu siu a timi lak i pakhat fiang den a langmi cu Khrihfabu ṭhithruainak an si. Khrihfabu i nu nan ṭhawn tuk ahcun nu a ṭhawng tukmi Khrihfabu cu Khrihfabu der si. Nu nih awza nan ngeih tuk i nu aw lawng tein Khrihfabu hi a lu a thluk siah cun ee hi Khrihfabu hi inn lawng nganpi a ngei i phaisa lawng nganpi a ngei i a chunglei in nawlngeihnak biatak he kar hlang ti lo ti kha hngalh ding si. Nu hi zeitik hmanh ah Khrihfabu ah hmaipahtu ah Pathian nih an chiahmi hna nan si lo. Zeicahtiah cun Pathian nih an rak ser hna hin fawi tein a lung ai thleng ding hin an rak ser hna cu. Fawi tein tlangcung hei kai i phakka te cu ei ka huam lo ti ni hnihnak i ṭum duh ti lo phun khin Pathian nih an ser hna. Nu cu khua kan in tlawn pin ai ka ngam ai an inn hi nan vun ti. Ni hnih thum ahcun kan tlung cang ah a sau deuh cam ko si ti kha nu i kan lungput cu si. Cucaah cun ramdang nan kal ah hin ramdang ummi hi pa hi nanmah ning te nan si nan mui zong ai dawh hlei lo. Pa pawl hi nan vale pawl hi zoh hna u car ngirnger tete lai pacang kan sinak kha Malay nan um zong ah ai thleng lo. America nan um zong ah mei hi vei khua lei nan um muisam lak lak bak si nan zei hmanh ai thleng lo nan tha maw chia lai u ci keimah hmanh nan ka tluk tung lo. Pa cu nan mah ning ti bak nan si nizan ti ni lo tuk nak ah hung tlung bak mi muisam bak nan si. Nan tha chia hlah u kha cu a paw tin ten kan ti ko hna khi kan mah lawng kan si ko i mu. Sinain nan fanu le le nan nupi le cu ah an i dawh ngai ngai. Pa he an i lo lo. Nu cu inn ṭha chung kan in luhpi hna paoh ah hin nan lung zong ai thleng zau, nan ei kan van in danter nain nan mui zong vuk vek vuk vek tiah ai thleng. Makha zei dah si pa cu kan i thleng kho bak lo. Inn ṭha zong nih kan mui a kan thleng lo, ei thawtnak zong nih kan mui a kan thleng lo. Nu cu inn ṭha nih nan mui an thlen hna, ei thaw nih nan mui an thlen hna. A ruang cu Pathian nih khati zong te khan an rak ser hna. A sullam cu vahpi awk ṭha hna seh tinak si. Hihi nungak seh cun ka ṭhit lai i ai ve ka si ca ai ve ka kalpi ko lai. Ai ve a simi nu zong kha Hakha va ngei ko lai. Vahpi awk ṭha in rung lungrep ngei loin sermi nan rak si cu. Lungrep ngei loin sermi nan rak sinak a ruang cu va nan ngeih khawhnak hnga ding ca dawh a si cu. Pa cu lunghmun ding bakin ser kan sinak cu sinak a dirpitu ding ah rian khin kan si caah kannih cu US kan um zongah Laitlang ṭhiamṭhiam atu nan vale pawl hi sa nan tlaih lo zongah anmah lan khua le an ram kong an buai zungzal ko lai. Kan khua biakinn e, kan khua lam cawi tiah nan vale pawl kha an buai zungzal ko lo mei? Nan nupi le nih an zai lai mi kanmah hmanh bil pe kho na lo laka tiah nupi le nih nan ti hna lio ah nan pasal le hi can nan cuh i khualam cawh e, biakinn sak e, mi har e, nanmah hmanh nan har tuk bu ah khua lei an philh lomi hi Pathian nih a rak kan ser ning design a rak si cu. Chim ka duh nu cu nan i lawmh ah a vamh in nan i vam. Calawn cung famu khi nan lo kha. Nu lawmh zong hi hna nan hnok taktak. Nan i lawmh zong ah hin thing bak hin nan hau. Nan i lawmh ning zong hi khi ai ning cang lo cu. Cun ai lawm hlah maw kan vun ti ah palet tiah nan hmur kha ai let i nan ung hoi a ja ya atu ya ma cu cu na vun chawnh lo na bia a bul ko e atu cu hlah maw capo kan vun sam kan ti ah innpi ah capo kan sam i coka khan chawnh nan aw na hngalh ve ko cu ti kha a ra hoi aw nu cu nan un zong hi a foi taktak. Me hi nu nan sining si. Kawl hoi na nih phungthluk an ngeihmi cu nu cu ngaih ah le masih maphiat sih maphiat ti an ti. Nu cu an um ah le hna an hnok tuk, an um lo ah le nu lo ngaingai cun pa cu khuasak phung si lo. Mah ca cun kan in kenmi hna nan si. Cu bantuk i ai lawmhmi a vam i ai vammi, ai vamh tlawmpal a ung lengmang mi nih nan kan hruai ahcun kan lam hi hin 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 a kal ah a zulh hrimhrim kan in zul kho hna lai lo. Kan ih pa cu kan rawlṭam zongah punghman, kan pawkhim zongah punghman, pa hruainak cu a ding cu. Nu nih kan hruai law mipi nih kan in zul kho re. Nan i lawmh caan ah khi ka khin a kan kaipi lai. A har tuk. Tlawmpal ah an kan kaipi tiah vur den an kan zuanpi ṭhan lai. Cucaah cun nan hme lo nain nan niam lo nain Pathian nih dawt hlei lomi nan si lo bu ah kan raih zong ai tluk ko bu ah Pathian nih a rak kan hnuai ning tu hi ai lawh lo bia tu a si. Pathian nih an dawt tuk hna. Pathian nih rian tampi an khinh hna. Nanmah loin Bawipa nih rian ṭuan ai tim lo an khinh ko hna bu ah an sianh lomi hna tete tu hi thleidan a hau.